Ya kawan-kawan, kita bertemu lagi di Knowledge Meet channel ini, dan pada kali ini Knowledge Meet ingin membawa anda ke tempat yang biasa sudah 3 kali Knowledge Meet cover tempat ini, tetapi ini adalah update yang terbaru selepas beberapa lama MCO ya. Dan pada kali ini kita akan melihat keadaan terbaru di kawasan ini. Masih yang sama, cuma airnya agak kecil tapi sangat jernih dan sangat sesuai pada masa ini untuk kita bertandang di tempat ini, dan juga untuk membawa keluarga dan spend your quality time with your family di Kemagi Riverside ini. Kita lihat sahaja di video ini air yang jernih, dan kalau kita berenang kita akan dapat melihat ikan-ikan palian, ikan-ikan sarawi, ini dusun punya nama lah, yang berkeliaran, dan juga ada ikan-ikan yang dipelihara di sini, yaitu ikan-ikan kelepia yang ada di sini. So anak-anak kita bolehlah memberi makan ikan ini, dan juga saya difahamkan oleh Gundahing Matin boleh juga lah mau berenang di sini kalau berani. Ada ikan keli yang besar dan juga ikan-ikan cup yang berwarna merah ini, dan kebanyakannya adalah ikan kelepia. Jadi memang sesuai, memang seronok tempat ini, bersih, dan juga ada upgrade ya. Ada Gundahing Matin upgrade beberapa tempat, pondok-pondok yang di-upgrade, dan apa yang penting adalah kawasan ini sangat-sangat ataupun sentiasa bersih dan bebas dari sampah. Inilah quality yang kita mau, pelancongan community, pelancongan luar bandar yang diusahakan oleh community di kawasan Kampung Kibunut Penampang ini. Lihatlah ikan yang sehat. Kenapa dia sehat? Disebabkan Knowledge Meet fikir ataupun renungi bahawa air yang ada dalam kolam ini adalah orang putih bilang running water. Kita nampak air nun di sana, dia dari gravity ya. Dan juga bagi yang ingin mengadakan majlis hujung tahun dan juga pertunangan ataupun family gathering, kawasan mini Dewan ini sangatlah sesuai, yang boleh memuatkan lebih kurang mungkin 50-60 orang. Tapi jangan lupa sentiasa ikuti SOP agar kita dapat membantu kerajaan untuk menangani ataupun menghindar penularan COVID ini ya. Dan kawasan yang landscape yang sesuai ini sangatlah untuk keluarga-keluarga yang sudah bosan di rumah ya. So jangan kasih lama, bantulah pelancongan luar bandar di Penampang ini agar mereka juga dapat memberikan anda satu kepuasan, pengalaman, value for money experience ya. Inilah dia tempat-tempat ataupun kawasan yang anda boleh lawati, experience the facilities. Walaupun dia agak tidaklah 5 star, tapi bagi Knowledge Meet memadai untuk kita spend quality time with family di sini ya. So memang berbaloi, value for money. Dan di penghujung video ini kita akan dapat mendengar sendiri daripada amanat ataupun pesanan ataupun cabaran-cabaran yang dihadapi oleh Gundahing Matin selama COVID ini ya. COVID pandemik ini, di mana banyak ataupun beberapa kali ditutup, tidak boleh melawat dan sebagainya. Dan inilah kawasan dapur wet kitchen yang sangat besar dan boleh menampung ataupun to cater for a big family. Jika anda ingin meluangkan masa, mungkin Christmas Day, mungkin New Year's Day dan begitu sebagainya lah. Tapi kena booking awal lah, karena booking awal supaya tidak ada pertindihan booking, sebab ramai orang telah menempah tempat ini. Dan inilah keadaan dapur yang sangat selesa. Bagi sesiapa yang suka memasak, di sinilah fasiliti yang ada, peti sejuk ada, tempat memasak ada, pinggan, mangkuk, gelas, sudu dan semuanya ada. Tinggal cuma kita kena bawa bahan yang kita hendak masaklah. Apa yang Knowledge Meet suka di sini adalah landscape yang sangat bagus, kehijauan, ditanam dengan beberapa tumbuh-tumbuhan, pokok bunga dan sebagainya lah. Dan di depan ini ada lagi satu pondok untuk kita boleh tinggal. Sini boleh memuatkan dalam 3-4 orang. Juga disediakan dapur untuk memasak ya. Dan ada barbecue. Wah, jadi santai-santai bersama keluarga di ujung tahun ini amatlah kita galakan agar semangat tali silaturahim ataupun bonding, family bonding dapat diperkuatkan ya. So memang susah mau cakap, Knowledge Meet pun tidak dapat menerangkan ataupun to explain
secara detail, kamu kena datang sini untuk alami ataupun experience it for yourself. Dan di sebelah sungai ada dua sungai. Ini sungai yang kedua, agak kecil tapi memang sesuai untuk budak-budak lah, tidak berapa dalam, arus tidak kuat dan senang untuk dipantau ya. Sebab di tebing sungai ini saja ada tempat barbecue dan senang untuk kita melihat anak-anak ataupun budak-budak kecil jika mereka mandi di sinilah. Air dia memang sejuk, memang jernih dan ada juga ikan-ikan kecil di sini, tetapi tidak dapat compare dengan sungai yang di sebelah, di mana lagi besar sungai tersebut dan lagi banyak ikan-ikan yang besar di kawasan tersebut. Dan di kawasan ini juga memang Gundahing Matin kita sangat memuji beliau kerana beliau menjaga kawasan ini. Kalau kita tengok adalah untuk semangat sustainable tourism ya, sustainable development goal, life on land begitu ya. Dia menjaga kawasan ini dengan baik supaya bukan sahaja pelawat pada masa ini dapat menikmati keindahan alam, tetapi juga the next generation supaya mereka sentiasa dapat mengalami quality alam ataupun environment yang sentiasa mantap. Dan inilah dia komitmen daripada komuniti pelancongan yang diusahakan oleh Gundahing Matin di Kampung Kibunut ini, iaitu Kemagi Riverside. Ya, memang beberapa kali Naloj Mitch ada membawa keluarga di sini dan memang budak-budak sangat suka dengan air yang jernih dan juga sejuk. Malam lagi bagus sebab di kawasan ini ada lampu, iaitu kalau saya tidak silap, kalau Naloj Mitch tidak silap, dia berasaskan solar, jadi kita boleh pasang. Jom kita lihat interview bersama Gundahing Matin. Ya kawan-kawan, kita bersama dengan Gundahing Matin sekarang, pemilik Kemagi Riverside. Ini merupakan satu tempat peranginan riada yang cantik di Kibunut ini. Kalau saya baru datang tadi, air yang susah mau cakap lah, kamu kena datang sendiri sebab air dia sudah kecil, ikan pun boleh nampak. Dan sini merupakan tempat riada yang salah satu yang terkenal di Kibunut. Dan ada beberapa juga di sini, seperti di sebelah ini ada Diana Homestay, dan di belakang ini ada siapa nama sudah itu? Ada Datuk Albert Boyo pun ada. Taman Gundahing. Siapa lagi tuh? Sana siapa yang di sebelah tuh? Tok Gundahing? Kristal. Kristal ya. Ada mungkin 5-6 tempat di sini. Tapi kalau bagi Naloj Mitch, memang kegemaran Naloj Mitch memang di sinilah, sebab bukan saja tempat selesa, tapi cara layanan hospitality daripada Gundahing Matin ini terbaiklah. Tidak heran sebab beliau merupakan bekas pekerja hayat di Kota Kinabalu dan mempunyai pengalaman hospitality yang luas lah. Jadi pada kali ini Naloj Mitch ingin bertanya kepada Gundahing Matin, apakah perasaan Gundahing Matin apabila sudah boleh dibuka tempat-tempat riada seperti ini disebabkan oleh pandemik dahulu. Apakah pendapat ataupun perasaan Gundahing apabila boleh dibuka semula kawasan-kawasan riada, terutamanya Kemagi ini? Perasaan saya selepas ini pandemik ini apa yang terdahulu itu dari nampak saya gembira sangatlah, sebab boleh dibuka sudah dan pengunjung pun berkesempatan untuk mengambil peluang kembali ke sini, balik datang di sini untuk beriadah ataupun buat apa-apa program di orang majelis kecil-kecilan kayak begitu, mesyuarat macam-macam lah. Di orang sudah balik di sini, itu yang satu kegembiraan saya karena di orang balik di Kemagi Riverside di sini. Oke, bukan saja memberi peluang kepada pengunjung-pengunjung datang semula di sini, tetapi juga memberi kesempatan untuk Kemagi Riverside menjana pendapatan sampingan selain daripada pertanian, ya betul kan? Jadi saya difahamkan bahwa Riverside Kemagi juga menggalakkan ataupun sentiasa tegas dengan pematuhan SOP apabila ada pelawat-pelawat
di sini. Apakah pendapat Gundahing Matin? Iya, memang benar ini. Ini memang kami teruskan amalan-amalan yang SOP ataupun apa-apa semua yang kita patuhi, segala peraturan-peraturan kerajaan yang telah diberi, dan sekarang kami mematuhi dan memberi maklum kepada pengunjung untuk mendaftar diri atau mengambil ini di tempat yang MySejahtera. Ada sudah tersedia di sini semua tuh. Betul. Dan kalau tidak pun mesti mau daftarkan nama dan ini temperature masih ada. Tiada yang kurang dari dulu, masih sekarang kita teruskan untuk pelawat-pelawat. Ya, yaitu kita mengucapkan terima kasih kepada Kamagi Riverside dan juga Gundahing Matin atas komitmen rekreasi ini untuk membantu kerajaan mematuhi ataupun menggalakkan ataupun to enforce pematuhan SOP, to comply with SOP COVID-19 ini, agar kita dapat membantu kerajaan membendung penularan COVID-19 ini. Jadi sejak pembukaan dibenarkan pembukaan rekreasi ini, mungkin apakah harapan Gundahing Matin tentang pelancongan luar bandar ini? Adakah peluang itu cerah jika tidak ada pandemik ini lagi, ataupun mungkin kebanjiran pengunjung-pengunjung ke tempat-tempat riada, bukan sahaja di Kibunut, juga di Kiulu, juga di Kedamaian dan seluruh Sabah ini, mungkin mereka sudah bosan tinggal di rumah, lama berkurung. Mungkin tempat yang paling sesuai adalah di luar bandar ataupun di tempat-tempat yang berbentuk nature seperti Kamagi ini. Jadi apakah pendapat Gundahing? Bagi pandangan saya sekarang semakin pulih lah, semakin baik saya rasa perkembangan, karena sekarang ini yang apabila sudah dibuka, jadi ramai orang datang yang secara berperingkat-peringkat. Jadi seperti biasalah, kami pun tidak boleh juga mengambil yang lebih ramai atau mesti berkumpulan yang sederhana. Ya, kita mengikut SOP lah. Mengikut SOP. Betul, jadi musim-musim sekarang ini memang orang yang pernah datang sini balik kembali, dan banyak juga yang tidak dapat tempat ini. Semakin lama semakin ramai yang mau datang untuk buat tempahan ataupun membuat uang booking. Jadi saya rasa ini satu perubahan yang baik sekali, karena kita punya tamu balik di sini, dan untuk seterusnya dapat penambahan pengunjung yang datang, dan ramai juga orang baru yang datang ke sini, yang tidak pernah datang ke sini. Yang pertama kali datang. Iya, datang ke sini. Okay. Saya difahamkan tidak lama lagi ada produk baru hiking, di mana hiking ini bermula daripada tempat di sini menuju terus ke Inanam kalau tidak salah, Ruminding. Ruminding. Jadi dengan siapnya trail itu, mungkin akan menambah nilai lagi tempat kawasan ini, dan juga memberikan satu peluang yang pengalaman berlainan kepada pengunjung untuk hiking. Mungkin boleh-boleh juga jauh dia dari sini pergi Inanam, tapi saya difahamkan melintasi kawasan-kawasan yang pokok-pokok besar, dan juga mungkin pengalaman ini mungkin akan menambahkan lagi nilai produk di sini. Jadi mungkin ada komen sedikit daripada Gundahing Matin. Ya, sebenarnya ini hiking ini memang sudah ada perancangan, bukan lagi perancangan, ini sudah dimulakan. Tapi permulaan dia untuk buat ini trail belum lagi. Besar kemungkinan tahun hadapan akan bermula. Jadi semua tapak-tapak yang pondok-pondok yang disediakan, seperti keperluan, tandas apa semua, dan rumah singgahan di Kampung Ruminding sudah disediakan, menunggu siap saja. Jadi itu satu harapan, satu penambahan di Kamagi ini ke Ruminding,
di Kampung Kibunut pergi Ruminding. Jadi itu satu peluang untuk semua yang berminat naik bukit, ulang-ulang pergi satu kampung ya. Jadi di kampung itu Kampung Ruminding, di sana ada juga satu sungai yang besar, yaitu Sungai Ruminding. Dia mengilir ke Tampeluri itu, di Ulu dia nih. Jadi kita berteduh bermalam di sana. Di sana ada tempat kita santai-santai di sana. Jadi lebih kurang berapa kilometer itu dari sini sampai ke Ruminding untuk hiking? Kalau yang anggaran yang ditetapkan lebih kurang 15 km itu. Tapi itu anggaran sajalah. Tapi itu mengambil masa lebih kurang 4-5 jam lah dari sini, pelan-pelan jalan. Ada banyak naik bukit kah tanah rata nih? Dia memang naik bukit. Naik bukit yang sebelah di sini tuh. Naik bukit. Dia penjuru bukit itu ialah dengan tuh Gunung Amas bah. Lepas sepanjang di sana. Dia pergi itu bukit sepanjang pergi Kokol tuh. Dia itu bukit semua itu. Jadi kita naik bukit, kita turun ke bawah. Di sana lihat Ruminding. Jadi kawan-kawan nantikan penyiapan trail baru ini daripada Kibunut ke Ruminding ini yang mungkin akan menjadikan satu ikon untuk trekking daripada daerah Penampang ke daerah Inanam. Jadi kita nantikan. Saya rasa tidak lama lagi, mungkin dalam bulan 2, bulan 3 bolehlah kita resmikan tempat ini, di mana mungkin kita boleh spend 3 hari 2 malam, tidur dulu di Kamagi ini, baru hiking pergi Ruminding. Dan Ruminding mungkin kamu punya kereta boleh tunggu di Ruminding, terus pergi rafting di Kilo. Sebenarnya begitulah. Jadi sesuai. Jadi apakah harapan Gundaing Matin tentang pelancongan luar bandar ini? Dan mungkin saya difahamkan ada juga pembuatan hiking ini, ada juga bantuan daripada kerajaan, mungkin meringankan sedikit beban persatuan di sini. Dan seperti yang saya katakan tadi, apakah harapan 2022 untuk pelancongan luar bandar Sabah ini? Harapan memang harapan yang paling ditunggu-tunggu untuk tahun hadapan. Semoga semua ini tempat-tempat ini pelancongan di Kibunut, bukan saja tempat Kamagi, tapi semua komuniti kami akan terus maju semua. Ini harapan kami lah dalam satu komuniti untuk memajukan seiring ataupun persaingan bersih di Kampung Kibunut ini, yang semua memajukan eko pelancongan masing-masing di sini. Jadi kami dalam satu persatuan. Jadi ini adalah satu harapan kami lah untuk tahun hadapan akan bertambah lagi ini satu pendapatan yang boleh memajukan semua kami punya community di sini. Ya, saya sangat setuju, di mana pelancongan ini sebenarnya kita perlu bekerja sama di antara satu sama lain untuk lagi memantapkan pelancongan berasaskan community dan pelancongan luar bandar ini, agar kita bukan saja dapat menjana pendapatan kepada community, tetapi juga menyediakan peluang-peluang pekerjaan kepada kaum-kaum muda-mudi yang ada di kampung ini. Jadi mungkin ada Gundaing Matin ingin mengucapkan ataupun ucapan kepada pelawat-pelawat yang datang di sini. Mungkin sebab tanpa pelawat mungkin rekreasi yang semua di seluruh Sabah ini tidak akan dapat maju seperti ini. Mungkin apakah mungkin ucapan kepada semua pelawat yang pernah datang dan mungkin akan datang di sini, dan seterusnya mungkin Gundaing Matin ingin mengucapkan selamat Hari Natal, Hari Krismas, dan juga mungkin selamat Tahun Baru. Ya, silakan. Ya, oke. Kepada kawan-kawan ataupun ini saudara-saudara pengunjung Kamagi Riverside yang mengenali saya maupun yang tidak biasa sama saya, yang pernah datang di sini, saya ucapkan mereka pada masa-masa ini selamat Hari Natal, Merry Christmas untuk tahun ini, dan selamat Tahun Baru juga untuk 2022.
harapan saya kita akan berjumpa lagi di Kamagi Riverside. Jangan lupa, hai kawan-kawan semua, saudara-saudara yang belum pernah datang sini atau yang pernah datang di sini, datanglah balik semula di sini dan kita akan bersukaria lagi di Kamagi Riverside. Ya, itu dia pesanan daripada Gundahing Matin, dan jangan lupa untuk bertandang ke Kamagi Riverside ini karena bagi Nalutj Beach tidak pernah boring atau tidak pernah bosan datang di sini sebab suasana, bunyian sungai dan juga keramahan Gundahing Matin ini membuatkan kita jatuh cinta dengan tempat ini. Oleh itu, Nalutj Beach juga ingin mengucapkan Merry Christmas, selamat Hari Natal kepada semua subscriber Nalutj Beach dan juga kepada Gundahing Matin. Mungkin boleh ucap dalam bahasa Dusun, teman-teman. Oh, senang kopi ya. Tuh, kopi senangan tebenai ko ngawi kya. Ay mentok dah siau kya. Mudah-mudahan lidas toko ko sari-sari kya. Iti timpu-timpu dete. Harap dot kapag ruba-ruba atau kago da insan tadaw kya. Tebenai ko ngawi. Dai iti Kamagi harap dot ya kayo nga lidas, iho nga lidas, mang toko da naro-naro pohot nimpusadan toko di pemagunan moy da kapag yang balut ako po kasari-sari. Kaya, tapi na ko nga eh. Kaun si ko, parikat ko kago si tidak ay sasayra na po. Ya, itu dia. Tapi yan tadaw ay Christmas, nagidat taon, wag rumikat. Ya, itu dia ucapan daripada Gundahing Matin. Jadi, jangan kasih lama, plenty of time, plenty of quality time with family, come to Riverside, Kamagi Riverside. Dengan itu, Nalutj Beach, take care, God bless, you are awesome.